Mina into engiyibukayo manje ngiyalunywa ngaphambili uma ngithi ngilele ngiphupha nayo ile nyoka lena ngithi ngiyayibuza le nyoka ingena phi manje kuletho ngoba ngaze ngifune izinto ezihambisana nenyoka nayo inyoka iyangena kumina ngizizwe nje ngathi hey ngilele nomuntu wami hayibo bakithi kahle ungathi ngilele nomuntu wami kanti angilele namuntu lana nayo le nyoka ngivuka sengiyimazi ngiyazibuza kwenzekeni angizazi ukuthi kwenzakala nayo ngizibuza ukuthi nangu ubhuti othe ungenzisa izinto zokuthi ngihambe ngiyolungisa amabhizinisi ami kwenzeke ezinye izinto manje sekwenze njani muthi kuyaluma ngaphambili usho kephi phambili esifubeni esithweni sami sangasese la isuke ingene khona phela isuke ingenile bambiza ngomamani hayi ungidile umamani into ezokwenza ukuthi ngikuphikise wena ngifika ngacela kahle ngathi ngiyacela lezi zinto esezenziwe emhlabeni abantu bethwala ngeenyoka ngani angiyifuni nokuyibona ngani ngoba mina nginezingane kodwa mina iphutha ngalibuka kuwena mina iphutha ngilalele mama nangadlali wena mina